Di pulang mili longki milik arong amikar, rising milik ahemasor jasinta ingling pi arta thongke brapho, gallbladder mate amod along 21.2 mm arlong kidokok ajok, ningkan sirkep suse kisu kachilang pen, non anta mimidetsi kisu tiroksi dola. Di Fu Medical College and Hospital along si kachilang boma porahod, Doktor atum kipu operasyon ng ji bonta men operasyon ji aphan tangka kawiajok rising milik achor aphan mati kisu derabang pi jasinta ingling pi aphan hemsi chewanang koklo laso ajok rising milik asopo abang apay aphan kisu kachilang ji aphan pura Nagaland mati Dimapura long an sai chongda dunlo puthor asapsu tangka longsi hem apay aphan tangka nangka chithon kiwang ho Dimapur Railway Station Platform Number 1 along Bangke Thom Inut ke Naga Amunit Banghini Aphan ke Pang Thek The Amunit Atum Nokjer Milik along Pen Tangka Thidunsi Arenga Hu ke Pasudun Pusi Arenga Hu ke Sovega Bangpu Rising Milik Asupo Nokjer Milik Nang Chithandun Lapen Rising Milik Apay Atumpen KAC along CEM Dr. Piliram Rong Hangpan Kirap Kachuhangpon Tangte Rising Milik Apaya Hinpen CEM Dr. Tuliram Rong Hangapan Kachuning Rialam Thele Arjupon Iksina News Report Public TV Karbiangla Corolo tini nangletum media bitung tum laan akahelo setamen nangletum kewang cipeduk lo alam theke ahok lo nanili hemasor kisu laso puthak se lanili supo bangke Dimapur Chongdadun lo kame alang Dimapur Chongdadun pen alang li asapso poisa chelong se dagape phan duai hai hu kinam ye phan nang che thon phan se alang li bang lo angke laso hut Dimapur railway station along si alang li phan halan naga tum areng hu pasodun lo poisa nang thidun lo pusi nili phana jo mat birta nang pilo amase nili dak Difu railway station an bang hong dun kok lo la sia lang li phan la nili support phana bang ke jai trok akicheng ar deb lo apen tak insek lo la pen hala puisa doan ta me alang phan thipon et lo bang e thom pusi nili support na jetha ama sia lang bang hai dunun edel lo seta me hala dak railway station long ke do an amunit atum seta mane lang dun prong pusi nili support bang ang jethan lo lapen hala suhud railway police atum ta hala dak la suhud thek don nong le pusi nang chethan lo si aphi bang latum thi thai aphi bang ke police an chethan lo ngi ridam lo avedet lo bang kat et lo ngi la son lo la si ate ke su nilitum hala kiatni stone la po mane kiatni lo kali la stone hede la so arlong bang ke nilitum la hello ho nilitum ultrasound kurida malu lo Loken medical college salong nilitum isi ke celang alu ke lai hui lo lapen ke Catholic hospital along nilitum kedam thu pot lai lo lasi operation nanggi alam arni adaranta nilitum cithik lo hukur barani pusi ada Catholic hospital pen nang pudun lo lasi nilitum ultrasound kaduk we alu lai hui lo nasi nilitum lai hui apot si tangka we hiduk ajo ni Chongdat nang kok lo setame lai ka Chongdat an tame nona bangke akap theri du kok lo lasi non na bangke nilitum ajata tiam tek thedat lo non nilitum Chongdat chekulu punon setame akhelu ong muchadi pu ini nilitum matha pensi dam lo seta nilisupo bang lason na pisung sip kulo lasi nona bangke nilitum ta nang litum panang chuhang nang kok lo nang lo mahal dak isung ke tetong dun bang ni lo tetong lo mili pas ke dukan dam lo ini bong sepang rum tanang nagwa menit bang ane bihari menit bang ini ke nili sikhor to nam jut puisa bang mane kusara den mat haro phone si layan lah ke dakan ni phanai target dun
ke pun niliam asar pen pun jing bom adut lo bon latung bang thom ke pas inut bang nili jarong nang chilo ke nili bang da chichilun thule he ke bang thom aku bang thu holong ke nang ne phor mat apuisang ton ponlon piri en parela ni keceng yai trok nang karde ke ha chu idon tek sedal nili kan naga railway station no platform number 1 railway station no nangi sini mala naga mune de sini pano inut han bang chini meka ala bahni bang ke parok bon bahni bang ke naga la naga bang tong la bang lo nali parang ke la parok tembang ni liri nai order tembang ke hala da amune tong jok na rab dun bang nang lang dun ding da pulis tembang pulis ave ada ke hala da amune tong jok na rab dun bang nang lang dun ding da pulis tembang pulis ave ada ada la sedhan da nali kono lo kam tong da di Dimapur kam tong da ada arong men bang militar ancini dam ada ada kan ani kan sam poisa long dat pen militar ang filial he ni peso ubuma ke Sunday ke Mother's Day mate ke lai pen lo lang ke ala por malong na nili 8 बजे malong lo pon 8 बजे Kupia pot pusin nang lipan ay tengok nang si the company tu. Yang pulmane direct nili dung nang dung lo direct si jarong nili panang cipi. Ke nili jarong cici dung lo ke ni keceng ya narde ke. Ke nili ta arde bin ejai arde bin lo. Par ke bahini bang ho ma la nili ring othil he. Ke la nit bang ke pulsa hai ajab la ni jarong long pen endet pen ajab thaplon pare jai pho ako nang theng thu nili pang ke pen nili choy nang sek la ke inuda dag difu si school don buang hala si nili pan dam sanai pc dress assistance to me kumara mili la men amen ba chini ke nili talan cho gi den ma difu to la na mo kan jarong aleng jarong ka sebe aleng jarong si sebe la sinili hinpen kapachini kangtung bangkelalo kadu kabe akorte ingjir ponon kachong dadam akahelu ke dam ke innovate ta bangke dam de desya keme athe innovate polotang de bangta kelang rop ilitum phandoji lasila sona kisung hodet bangke ilitum ining dubeme lasika do vita kacheri mek sikime kado ve korte atuma phanta nili tuning riponlo ba nili kachini ponlo Langhin jai pong teron havar mai kiseng pon pen arpu kachipek pona jai me kedeng pon. Karbi karba katumalong kur phodo lasi lasoang bong along terona soratum terona korang bong sitami phusar phisar lapen donrap korte muti kachichini ji akinang sot pusi ahavar tena longta teron havar mai kiseng padopon. Sonsi nihang karbi anglong lapen nijang karbi anglong doana long sita teron havar mai kiseng pon kenang sotpu Dhoneswar teron lapen ari sang hua tumpen cherap chetosi teron havar amai sengnang jipu matha pangchengsi penang an lapen penang ana havar adim teron havar amai kiseng padoponsi non puthor jaipong havar along sitami teron havar amai seng ponsi jaipong havar along mai phu kensing teron lapen kong chunbang bidasing teron atumaphan arpu pekponlo lasi non ke bangji nihang karbi anglong lape nijang karbi anglong along doana dem along teron havar amai seng tanglo pulote teron havar amai thetana mai padupon ji pusi biota nang pachini don news report public tv karbi anglong totangte aprang si nanglitum media korte atom phan pinidak nilitum langhin teron chingrum hawar mai kesenglong birta
nang kerep don thekapot nang litum phan akero nang piparik lo pini ladak nilitum teron chingrom tiripi maya hin pendak langhin teron chingrom hawarmai aparman dak jaipong lems conference hall long nilitum mei padolo lapen dak langhin teron chingrom hawarmai aparman pini seng pontang lo lapen ke seng long alang litum rat kaceparaya tengsi mei phu kongchun bang lapen klembang phu atom alang litum arpu cepek lo lapen nili dak nang litum pini media thengno dak pini langhin teron chingrom hawarmai mei phu akimi nang litum thengno nili pachini kangtung lake kensing teron lapen kongchun bang ke birasing teron lalu lapen nilitum aprangsi teron chingrom tiripi maipen kachoro kangtung nilitum long teron chingrom tiripi mai bidisar mate advisor akehai MLA rupsing teron alangli phan nilitum puthot choro kangtung alangli nangpin khata tengsi je ingkoida throk teron hawar mai sengnangji walangli nilitum phan nangpin khata tengsi pini sitamela dak puthot nanglitum sitame todapen birtanang redunong lo lasi alangli MLA sarup sing teron nangke Japon mate nangpin khata tengsi pini dak langhin aparman langhin teron chingroma hawar mai ta senglo lapen min athipi gelalo je nilitum teron nokhum throk sitame eklaivet ke dopen kisung apordhu kosonsi kisung pen se pajok thekpo lapen kurjonang bong kosonsi nilitum manpeng chipi thekpo lapen hikhamo sitame bidamo sitame bang khepiateng kosonsi nilitum kacherap thekpen akang to yang deng palitun thekpo lahai kemang pen sinilitum tiripi mai sitame teron chingrup nang senglo oh pini nilitum hawaring kayo ira throk angbong pen hawar kep seng tanglo lasi non hawar great throk dolang ke sengi lasi non chisik pon bomlo lapen non ke bangji tarik great throk siarni sitame oh suru pothar long nilitum puthotu dak seng pon po teron chingrom hawar mai seng tang hawar son pachini oh ke seng tang ke ilitum nijang karbeng long mate west karbeng long hupupen bangke bithung ta seng tang lo lapen kuplita seng tang lo lapen chingthong ta seng tang lo angka lapen pu ilitum pipo poho nihang karbeng long pu bangke ilitum folunita seng tang lo lapen dak pini dak langhin ta seng tang lo wolong komaji ta lo lapen borjan ta lo singhason ta lo lalu angka lapen dak ilitum mohamaya sitame seng tang lo lapen la oh keseng tang ti sitame la so cheklong bong sin ilitum seng lampo la seng det api puten ilitum angko puthot radame pi paduji radame pi long hola dak sin ilitum kurjonang bong kaching thura mo sitame lapen kisung ke boydu sitame koson pen cherap cheto pen koson dong kisung chepa jok thima labang so therapy NC nilitum teron chingrum sitame central kelang la central committee sitame senglo angke sara la ratmai pi padui ko antarik sinang litum potpon radme pi labang ke nilitum hola dak TRPMI pencenglok hola dak nilitum bidisar tum benching waiching saya phisi nilitum apor hotpon po sitame non bangka apor hotpon pelang mentune sitame nilitum prabjen pen radme pi padui phan nilitum chisik chedang bomlo